Fydd ddim modd I chdi aros adra Gyfaill. Fydd ddim modd I chdi diwnio mewn, troi ffwrdd, nag aros ar y ffens. Fydd ddim modd I chdi ymgolli mewn lag y ffrensi a fficio allan yn banad yn ystod y hysbysebion. Achos fydd y chwyldro ddim ar y teledu Gyfaill. Cheith y chwyldro mo'i ddangos ar S4C Gyfaill, dim hyd yn oed wsnos ar ôl iddo yn ddangos ar Sianel 4 hefo cyflwyniad gyn Melvin Bragg. Fydd y chwyldro ddim yn cael ei noddi gan y cyngor celfyddyda, na'i gyflwyno gan wasg gregynog mewn rhwymiad arbennig o groen anadfad anorexic. Fydd y chwyldro ddim yn dangos lluniau o Neil Kinnock yn canu pennill fwyn i'w nain ac yn arwain o lemming ffyddloniaid yn erbyn pwerau'r fall a phwerau disgyrchiant. Cheith y chwyldro mo'i ddangos ar y teledu Gyfaill. Fydd y chwyldro ddim yn cael ei gyflwyno ar ôl y pwdin dolyg gan ffilm Cymru mewn cydweithrediad ag o leia 3 chwmni Ewropeaidd. Fydd Dafydd Howell na John Ogwen ddim yn y prif ranna, na Bryn Fawn fel Che Guevara yn mynd i'r capel mewn Levi's ac yn gwisgo beret yn y set fawr, chwaith. Fydd y chwyldro ddim yn helpu chdi swysio'n well. Fydd y chwyldro ddim yn clirio plorod. Fydd y chwyldro ddim yn gwneud I chdi ydrach hanes stôn yn sgafnach achos fydd y chwyldro ddim ar y teledu Gyfaill. Fydd na ddim lluniau hwn y ti a Sylwyn Thomas yn gwthio troli siopa trwy ffenast Woolworth ac yn stwffio teledu lliw I gerdd y car heddlu da chi newydd I ddwy. Fydd Dewi Llwyd ddim yn gallu amcangyfri fod canlyniad terfynol am 5 munud I 9 ar ei ben a sail adroddiadau eingo hefyd arbennig. Fydd Angharad Mair ddim yn gallu rhoi recipe ar gyfer lob scouts efo 2 soffa na mynd yn fyw at glynog yng Nghlwb Ferret Cwm Llynfed. Fydd na ddim llunio'r slobs yn colbio pobl LA na pobl Bryn Shenkin. Fydd neb yn gofyn, da chi newydd godi o'ch unig ferch, sut da chi'n teimlo. Fydd y chwyldro ddim ar y teledu Gyfaill. Fydd na ddim lluniau Lloeran o Hywel Gwynfryn yn cerdded trwy Drelau, Penrhys, Glyn Coch, Sgubor Goch, na maes Iesgan mewn sŵt loncian coch gwyn a gwyrdd Mr Urb y bym cadw nôl ar gyfer achlysur arbennig fel hon. Stondin Sylwyn ac amseroedd darlledu dechrau canmol yn pidio a bod mor ddiflas o holl bwysig. A fydd neb yn becsos fydd Maggie wedi ffeirio tush am Ford Fiesta a gwerthu'r post i'w ailwatblygu fel ffactri anthrax ar pobl y cwm achos fydd pobl pob cwm allan ar ystrydoedd yn ceisio gwell y fory. Bydd yr heddlu iaith a'r Securitas I Camdreiglo yn cael eu cloi fyny hefo ffond stafell o bwncwns ar asid a gorfod I gwylio nhw yn trio ail-greu gwaith Alan Llwyd hefo teipiadur a pheiriant cyngyneddu. Bydd na ddim pigion ar post prynhawn na Wales at 6 am gampau diweddara bwrdd iaith, cadeiriau iaith nac unrhyw ddodrefnyn amherthnasol arall o'r un casglad sydd byth yn clasio efo dim byd glas. Gerddoriaeth ar gyfer y chwyldro ddim yn cael ei chyfansoddi gan Hugh Chiswell na Chas and Dave, na'i chanu gan Margaret Williams, Dennis O'Neill na Wyn Roberts a'i Crip Kicker 5, ond mi fydd yn cael ei chyhoeddi ar label angst. Fydd y chwyldro ddim yn ôl ar ôl yr egwyl, fydd y chwyldro ddim ar y teledu Gyfaill. Fydd y chwyldro ddim yn ail-ddarllediad, fydd y chwyldro ddim yn cyfieithiad nag addasiad o syniad gwael a aeth I fynd sbwriel teledu Thames tua 1973. Fydd y chwyldro ddim angen I steitla, achos fydd y chwyldro ddim ar y teledu Gyfaill.